Маннык уруогум сөп. Сөп сабыллан хаалбыт дьэмэ. Ээ, барса Манна олоробун аһаа. Бэр мин манна олорум. Тоҥолохпун манна куурарым ордук миэхэ. Чүй? Үчүгэй үчүгэй батак олордубут. Лаппачча олордубут. Алло, мин үлэбэр баран эрэбин. Иһитэр ити, оту бэлэмнээтим. Киэһээҥи хотону көрөөрүн. Чэ, бүттүбүт. Бүгүн дьэ репетиция бөҕө буолар. Ырыабытын-тойукпутун бэлэмнэниэ этибит бу. Алло, мин киэһэ репетиция хойутуур буоллум. Ону итиннэ холодильниктан эт таһаарным, маны киэһэ хоккойду да мииннэ да буһараар. Киэһэ хойут кэлэбин, уон иҥин диэки. Дьэ үлэбит итинник биһи олох хойукка ылла үлэлиибит. Онон барытын дьиэбитигэр дьаһайан бараммыт кэллэхпитинэ табыллар курдук. Киэһэ аайы эрчиллии да эрчиллии. Биһи Нам улууһун бу Хамаҕатытыгар кэлэн олоробут. Бу Түһүлгэ сынньалаҥ киинигэр. Биһиги театрбыт аата Сыралҕан диэн. А так бу Сыралҕан мини-театр тэриллибитэ 1995 сылтан. Биһи режиссербит Антонина Харитонова талааннаах дьону түмэ тардан араас спектакльлэргэ эҥин оонньотон киирэн барбыт. Арай тиийиэстэрбин умна кэбиһэр буолабын, ону умнумаары таҥас сыһа тигэн иһэбинэ. Барсаны баай киэнэ баар. Вот, вот куласкын урутан аа. Онтон Киргиэлэйим киэнэ күөҕүнэн бэлиэтээбитим. Оттон бу тугун эппилиэтэй? Тыллагыты син билэҕит дии. Билэбит. Буолла буолла Виктория Виктория. Ол ити хоһооммутун мухада даабылыы. Ким диэ? Хамаҕаттаҕа буолар тэрээһиннэргэ бу сыралҕан артыыстар бары кытталлар ээ. Наҥа дьылларбыт спектакльлэри буоллун, фестиваль бөҕө киирсэбит, уонна дьэ манна артыыс дьоннору барыларын хомуйаммыт дьэ наһаа туһанабыт. 35 хороҕор олох элбээтэхпит нүтүөрдөн да буолабыт. Хаддар маннык кинилэри кытта үлэлииргэ чэпчэки Чэпчэки, интэриэһинэй уонна идея да киирэр. Бары талааннаах, бары туспа көрүүлээх дьоннор ол иһин. Бэрхандары баар Көрө Татьяна, маны манна кэлэрин бириэххэ наада эбит. Холобура, сен манна хаацкаларын кэлэн бириэххэ. Сыаҥкалыы туралларын, онтон манна буллаҕына били туохха оһолторбут туохха манна кэлэрин биэрдэххинэ көстөрдү. Арый хараҥа ду сырдатан биэр. Чуть сырдатан биэр, уонна бу маны Билиги аҕалан биэрдэххинэ буолар. Хаскынан размеры сөп. Сөп, размеры сөп. Татьяна Гаврильева, Октябрина Попова дуэт быһыытынан оонньообуттара 15 сылыгар аналлаах. Балтараа чаастаах концерт буолуохтаах. Онно кыргыттарбытыгар бу Саралҕа мини-театр диэн туохпутун биллэриибитин оҥоро турабыт. Бастакы ыһылларга долгуйар этибит. Ытаһар да этибит, иэдээн этичит. Уонна туох ээ? Ытаһыппытын кэпсээ Горнайга 2000 хас сыллаахха биир сыллаахха барбыппыт. Үөскэ. Аан маҥнай оонньообут саҥкабытча суруу-гуруу диэн били хобу сиби тарҕатар чүөчэлэр буолан оонньообуппут. Хобороос балбаара диэн ааттана. Онно тылбытын олох бикирээр турун оннунан кэбистибит. Ол тураммыт дьэ мин Татьянабын мөхтөҕүм дии. Оло билэбин. Барта эн. Барта эн диэн ары мин кинини хайыыбын. Мөҕөр. Мөҕүттэбин. Кыыһым баран барахсан этиспэт, уонна баран муннукка баран ытыы турар. Ону мин наһаа аһынным, ону эттим, чэ Татьяна, билигин икки нүөмэринэн киирэбит, хомуна оҕус диэтим, хайда эрэ чэ оонньуохпутун наада буолла дии. Аны мантай бу конкурс буолла республиканскай улахан конкурс. Биһи таһас оҕо турабыт онтон. Жюри бөҕө баар. Тиийэн бараммын Татьянабын баран ааттаатым. Ону кыыһым туох да буолбатаҕын курдук чэмэлэс гына түстэн эттэ. Чэйин аннара өттүгэр бар диэн миигин үүрдэ. Бу били нөҥүө өттүнэн үүрэн тиийдим уонна арай маннык знак биэрэр гынар. Үөрбүт. Онно уже мин хайатаҕым диэ. Кыыһым уже уже тылын урумнубатар диэн. Долгуйа турабын. Кыыһым киирдэ даҕаны дьэ олох барытын олох Наһаа үчүгэйдик билэн, үөрэн-көтөн Чэй баатыр сыаҥкалаабыт. Чэй баатыр дьэ оонньоон. Сыаҥкалаабыт уонна Гран-при Гран-при буолла. Кынаттанан күн бүгүнүгэр дылы биһи дьээбэрэҥҥэ икки үс төгүллээх буолбут. Үс төгүллээх гран-при дьээбэрэҥҥэ. Онно сыаналаабыттары биһини Аркадий Новиков, Валентина Черкова, Алексей Павлов дьэ итилэр биһитини элбэхтик сыаналаабыттара. Көр-күлүү маастардара. Көр-күлүү маастардара. Дьиджэгэ, эҕэрдэлиибин, эҕэрдэлиибин. Онтон ылата таххын хааллахпыт. Хаһан этэй өйдүүгүн? Ооба. Диалогтаһар үлэлиир нааҕар Ханна этэй, хаһан этэй, ханна этэй? Ханнык баҕарар дэриэбинэҕэ тыа ыала ылсан-бэрсэн, өйөһөн-өйдөһөн олордоҕуна эрэ сатанар. Ол сиэринэн ыаллыы олорор Балбааралаах Хобороос бүгүҥҥү күҥҥэ диэри хардарыта көмөлөсүһэн, эйэ дэмнээхтик олорбуттар. Олохтоохторбут сыҥкаларынан оонньуһатыыбыт, таһаараарыбыт уонна кинилэр буолла бил олоххо баары таарыйаллар. Ону буолбут түбэлтэни. Бу Борис Васильев бу маннааҕы олохтоох уол хуруйууларын Эриэннээх кэпсэтии диэн, төлөө диэн баар, ону суруу-гуруу диэн баар. Өссө ону таһынан Баһылай Уснуускай диэн эмиэ биһиги эмиэ бу Хамаҕатта олохтооҕо киһи кырдьаҕас учуутал киһи эмиэ сыаҥкаларын оонньуубут. Светлана Кудрина диэн мелодистка эмиэ кэнники кини сыаҥка хоруйутунан дьарыгыра буолбут, онно кини сыаҥкаларынан дьэ бу кини биһиэхэ туруорда. Дьиҥ холобура киһи оонньуур репертуара эмиэ дьиҥнээх буолар эбит диэн манна санааҕа кэллибит. Хобороос! Хобороос, дорообо! Кэпсээн. Холобур, төлөө диэн сыаҥкабытыгар ровно Төлөө диэн. билэн буолбут үһү. Онон, пожалуйста, икки солкуобайда төллө. Саҥа дьыл аҕана мин кэргэним бу Татьяналаах арай ыалдьыттыы тахсыбыт. Кэнниттэн булана ыта батыһан тахсыбытын бил көрбөтөх. Арай аана хаппатах колгуопкатыгар Татьяна саҥа дьыллааҕы аһын бартын бэлэмнээх бэлэмнээн Кэтилиэппин. Бүтүннүү Пельменмин бүтүннүү сиэн кэбиспит. Сиэн кэбиспит. Иннинэн биһиэти сыаҥкабы курдук бэйэби бэйэбитигэр дьэ төлөһөн турар. Тугунан төлөспүт? Арай кыра кыыһа киирдэн эмиийиттэн киирэн Сымыы. көрдүүр. Аны мин этэбин, дьэ бу сымыыппын киллэрэн олох төлөөр диэтим. Мин этти, атын баҕайы өссө иһэккэ биһиги саҥа дьыллаа аспытын бартын сиэн кэбиспитэ, онтуойбутун төлөө диэтэ кыыһа. Мин улаах баран хааллым. Аха, уонна буоллаана октябрина миэхэ звони гынар. Чэ, Таня, ничего, мин сиир арыылаахпын Чурапчы арыыта, онтон бэссиэҕим, үс киилэни бэссибитэ ду, икки киилэни бэссибитэ ду, оннук буолан турардаах. Оччоттон баччаҕа дылыттан үчүгэй баатык алтыа сылдьабыт. Арыынан ньалҕарытан кэбистибит. Арыынан ньалҕарытан кэбистибит. Баллах хайдаах от төлөрүрдээн турдаҕына, онно уоппуга барбыт буолуохтаах, онтукпун төлөө! Атын баҕайы! Ити харчым суох, бу харчым суох диэн эн кыыһым куораттан мин ол бэсигинэн тахсар сурахтааҕа. Ол бэсиктэр босхо таһаарбатахтара буолуо. Мин оҕолум төлөөрүтэ буолуо, онтукпун төлөө! Уһабаҕар лоппойдун, уһабаҕар толлойдун, чэчэкүлүҥ этимэҥ, чэчэкүлүҥ күлүмэҥ, симби-симбир хайгыыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Сылаһарын сылаһа, сылаһа сылдьааччы, ураһарын омуна, уһун күһүн сылдьааччы, чэчэтиҥ этимэн, чэчэ күлүҥ күлүмэн, симбир-симбир хайгыыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. 15 сыл тухары таҥаскыт буолмай буолуо. Ээ, суох бу эрэ иннибэр кэннибэр кэтэр платьем бу эрэ. 15 сыл быһа хата материала үчүгэй буолан урукку таҥас буолан тулуктааһырыттаҕа дии. Оо, хата мантакый манан ону сиигинэн бар. Онтон хайды хайдар бөө булла дии 15 сыл тухары улууспалаабыт диэтэхэ хата бачча сылдьыбыт дии. Это маны ол хайыр бу хам тигэн кэбиһиллэр эбит Биһи биир эрэ көстүүмнээхпит ээ, олох элбэх тулартыбаппыт. Бу платьены кэттэхпитин аайы өссө этэллэр. Туох дииллэр? Хайа муҥун бу уон сылы быһа бу былаачыйаны кэтэр тирии курдук кэтэһэр дьаҕыты уойбаккыт даҕаны ырбаккыт даҕаны дуо диэн ыйыталлар ээ. Холобур былаана бу былаачыйам барахсан миэхэ эмиэ бодоруутун курдук олох Атын былаачыйаны кэттэхпинэ мин олох хатаан оруолбар киирэн оонньообоппун. Бу бу көстүүм киһиэхэ оруолу наһаа улахан. Атын көстүүмү, атын былаачыйаны кэтэрбит буоллар биитини билбэттэр. Бу ман бастаан кэтэрбэммин хүлдэ хатыҥыр кыс этимэһэк да. Кэнники бу бу уойбутум кэннэ былаачыйам эми тэҥҥэ уойар курдук ээ. Сумугуна оҕус буоламмын кыһыл бассаар, онно би гороскобун скорпион ээ. Кыһыллары сөбүлүүбүт биһи скорпионнар. Ити октябрина эмиэ скорпионка ээ. Ону киэн скорпионкаларбыт алхада дьахталларбыт. Ары платин ары да сыанаһан дьэ сыаҥкалаан элээр курдах хороҕун мээнэ хамсанааччыгын дьэ. Хай хай баран так гынан хаалабыллаа дьэ. Так гынан. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хайдахпыный? Хата бэккэ тикпиккин батта. Тиктим ээ. Эйэн от күөҕү. Ээ, мен ханан күөҕүннүм дии. Ээ, дьэ. Эйэн от күөҕү. Кэлин, кэлин. Бардаваться Оо, дьэ, түргэнник Таня. Артикуляциятын ордубут эрэ А, О, У, И, Э. Дьонум колонто бэйэлэрин туохтарыттан айылҕаларыгар бар холобура Татьяна бэйэтэ олох туох эмоциональнай им баай дии. Ол иһин буолла ханнык эрэ түгэҥҥэ намтатан, куолаһын оонньотон, Октябрина буолла бэйэтим айылҕаттан намыын, намчы, соҕус түөтэ ол иһин буолла ол куолаһынан эмиэ сөп түбэһиннэрэн бэйэтигэр маннык оруолга оннугу биэрэллэрин оҥоро сатыыбыт сөп. Олох сымыйата, ол кини акыйбыт аҥарык аҥала кыыһын хайа иирбит баай буола таптаабыт үһүнүй, баҕата улаханын. Искиттэр Искэртэр кыйыттан эрэрим буолла. Астына сэ, онто сразу диэтистэ. Образтарыгар буоллаҕына эмиэ бэйэлэригэр баар ис кыахтарын туһанаммыт биһиги оҥоро сатыыбыт. Режиссер Антонина Алексеевна оҥорор. Туох баар хамсаныыбытыгар, хайдах көрөрбүтүгэр, истэрбитигэр иһин тиийэ кини үлэлэһэр буолла режиссер. Уһун күнү бу хобус сибит тархатыыны. Эн курдук буолар буолбатар тыынан ас хобус битар хатыынан жаргырбаппын ээ. Эн үөннээх дьахтаргын, мин буоллаҕына көнө дьахтарбын. Оруолбут оннук ээ. Кини Антонина Алексеевна оннук булбута. Мин мин буоллаҕына били көнөкө муҥуутааммын бүтэһигэр тиэммин аахсаммын охсуһаара гынабын кыыраммын. Оннук оруолу биэрбитэ миэхэ. Боллоххайдаах телефон төлөбүрүрдээн турдаҕына, ол барыта биһи абонементыгар ааҕыллар буолбатта. Отто саамай бу экзамен туттарарыҥ саамай кириитиктэриҥ көрөөччүлэриҥ буоллахтара дьэ. Антонина Алексеевна куруук бэлэмни сылдьан этэрэ на зрителя оонньооҥ диир. На зрителя. Оччоҕуна дьону ылыныах, дьон ыйын ылыныаҕа диир. Ол дьоннор сыҥааҕырдыын олороллорун иһи көрүмэҥ, иин дьырыл быыһыгар. Ол гынан оҥорон оонньооһуну көрөөччү эмиэ билэр буолла. Ону ис иһиттэн тахсыҥ диир. Ааспыкка олох үчүгдүк оонньообута, билигин атын баатык оонньоото, оруолугар таххабата да диэн турдахтарына көҥүллэр. Ити барыта көрөөччү ээ. Эһигини эҕэрдэлээтилэр Нам улууһун Хамаҕататааҕы Сыралҕан мини-театр артыысталара. Оннооҕор биир түгэн этэн тураллар дии. Арай остановкаҕа турдум. Туохха? Куоракка. Ону биир киһи дьээдьэ аттыбынан хаам да хаам буола онно эттэ «Дорообо, ыйытабын да мин ыйыттан» диэтэ. «Аһаа, ыйыт, эн артыскаҕын дии, били көр-күлүү артыскатаҕын дии» диэтин. «Аһаа, ин» диэтим эттэ. «Эн олоххор итинниккин даа» диэтэ. Холобура, Һырайга наһаа үчүгэй кэнниттэн дьону хаҥара сылдьар, оннук киинэлээххит, сыаналааххыт чи, эн оннуккун даа диэн саайда миигин. Эн курдук буолар буолбатар тыынан ас хобус бүтэр хатыынан жаргырбаппын ээ. Ол остановкаҕа туран эрэ. Аны мин этим, «Оо, мин оннук буолбатахпын, мин олох үчүгэй киһибин» диибин. Хайдах оннук буолуохпунуй ол? Эйиин билин кытта кэпсэтэн баны кэннииттэн үөҕэр киһи буолбатахпын. Кини оннук өйдүүр эбит, ол остановка киһитэ. Олохторугар эмиэ инник сатыы-хотуу эмиэ инник хобу ибит архатар дьахталлар Дьахталлар диһаныыллар эбит. Оннук буотах жизни биһиги. Олоххо араас түгэн барбатта, үчүгэй да куһаан да диэн бар дии. Ону барытын сытыы тылынан сыаҥкалаан, мимиканнан уобарастаан көрдөрөн бараммыт, кэлин тиһэҕэр үчүгэй баа буолабыт, эйэлээх, доҕордуу буолабыт бииргэ. Инникитин даҕаны. Ылсыахпыт, бэрсиэхпит турдаҕа эбээт. Аннык! Аннык! Дьону үөрэтии, кинилэри үөрэтэр, өйдөтөр үлэлэ ыытар буоллахпыт дьэ. Аны көр-күлүү диэн биһи наар үөрэр-күлэр буоллахпытына кинилэр ыалдьыбыт киһи, хомойбут киһиҥ үөрэн кэлэр буоллаа дьэ. Биһитини үөрдэҕинэ, биһитини көрдөҕүнэ, оо бу Таня, бу Октябрина диэн аҥардас суолга да көрөннөр үөрдэхтэринэ, биһи кинилэргэ үчүгэйини кэрэни биэрбиппит диэн үөрэ-көтө сылдьабыт. Уот харахха этиллэн, чаҕылхай бааты выступайдаан бараҥҥын тахсан баран хаалаҕын. Биһиттэн бу дойдуга бу Хамаҕа Нам улууһун, Эҥсиэли хочотун, Хамаҕатта нэһилиэгин кийиит буоламмыт булбуппут. Биһитини Хамаҕатта икки илиитин утары уунан, бу дойдуну дойду оҥорон, биһи кийиит буолан олоробут. Бу Октябринам соседка, соседтии буолбуппут номнуо ыраатта, кини Чурапчыттан төрүттээх, мин Кэбээйи улууһуттан төрүттээхпин. Мин отто түһүлгэ сынньалаҥ киин кулуубугар бэйэм отто культура үөрэхтээхпин, тэрийээччи организатор диэн. Онтон буоллаҕына бу көр-күлүү өттүнэн холобура Миэхэ ийэбиттэн бэриллибитэ буолуо. Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэ диэн кинигэтэ тахсыбыта. Дьиҥин мин ийэм кыра эрдэхпинэ үс саастаах боруок буолбут. Ону көр-күлүү аргыстааҕа диэн ахтыыны ылан аахтым. Онно мин ийэм туһунан суруллубут. Онно бүтэһигэр маннык этиллибит этэ. Бу Ульяна Николаевна көр-күлүү аргыстааҕа. Кинини батан, кини суолун ситэн батан, оҕолоро дуу, сиэннэрэ дуу улахан артыыс буолалларын баҕара хаалабыт дьүөгэлэрэ диэн ахтыы уруйбуттаахтара. Ону көрөн көрбүтүм, онуттан бу миэхэ оннук бэриллибит эбит, баҕар бу кини суолун мин тэлэ сылдьарым буолуо диэн санааҕа кэлбитим. Чэрэ чаҕыл группа ханна бааргытай кэлин эрэ таҕыстыбыт, Айсен, Мэри. Дорооболорун үтүө күнүнэн. Дэрэ Харыйа хоруйа холбуйа халбыйа бардыбыт. Харыйа хоруйа холбуйа халбыйа. Разговорный жанр диэн наһаа Ол иһин разговорный жанр ыламмын чаҕыл диэн групп чаҕыл диэн куруһуок арыйаммын ити кулуупка үлэлэтэ сылдьабын. Оҕолор манна үгэ ааҕаллар. Үгэ ааҕаллар, араастаан тутталлар. Оо, дьэ! Оо, дьэ! Өссө бирдэ. Оо, дьэ! Онно манна сыанаҕа выступайдаан бүппүттэрин кэннэ Татьяна Михайловна оҕолоро быһыылаах үүтүкчү бэйэтин кудук тутталлар дииллэр. Айуу, айа, дьарҕам көптө. Чэр, ара, маннык, маннык тут. Айуу, айа, дьарҕам көптө. Онон поколение баар буолуохтаах, бэйэбит бэйэбитин салгыыр дьон таһарыктаах буоллахпыт. Ол салгы эмиэ үлэлээччэбит. Ону үчүгэй оҕолору кытта үлэлиир. Барытын ылыналлар, төрөппүттэри кытта кэпсэттэххэ эмиэ барытын эй-ой диэбэттэр, наһаа үчүгэй. Татьяна оттон иккис дьиэтэ. Кини сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы манна үлэлиир буолла дии. Мин була биэттэн киэһэ биэттэн киэһэ бэйэм үлэбэр барабын онно били ойоҕос үлэм курдук. Поклоҥҥа турдубут. И раз, и два, и три, четыре. Бу музыкальнай оскуола иккис кылааһын үөрэнээччилэрэ Оҕо музыкальнай оскуолатыгар үҥкүү кылааһыгар преподавателинэн үлэлиибин Хамаҕататааҕы филиалга. Биһиэхэ барыта холбоон дьэ түөрт уонча оҕо дьарыктанар үҥкүүнэн. Наһаа үөрэн-көтөн кэлэллэр онно бу мин учуутал бу артыыстыыры миин билэллэр буоллаа дии. Ити эн артыыстаргын көрдөхпүтүнэ биһи эмиэ наһаа үөрэбит уонна эмиэ артыыс буолуохпутун баҕарабыт диэччилэр эмиэ бааллар. Кинилэр аны уруубун-уруубун үтүктэн ылаллар. Көр хороҕор үөрдэ кэллэхпинэ биһи саҥкабытын төлөө дии оонньуу сылдьар буолааччылар. Оҕо эн хайдах тутта-хапта сылдьаргын таһыттан көрөн Көрөөччү. буолла дии. Тылгынан этэргинээҕэр кини көрөн үөрэнэрэ. Практически көрөрө үчүгэй. Көрөр буолла дии, көрөн үөрэнэр буолла оҕобут да. Онон чэ биһигиттэн элбэҕи ылаллара буолуо дии саныыбын. Мин Чурапчыттан сылдьабын, Хадаар диэн нэһилиэктэн. Мин олох кыра эрдэхпиттэн артыыс буолуохпун баҕарар этим. Ити Ньурба театрын артыыстарын наһаа сөбүлээн көрөр этим. Кыра эрдэхпиттэн кинилэр били гастролларынан иһин урут сылдьаллар этэ да ол кэмнэргэ дьэ мин олох аан маҥнайгы дьэ бастакы көрөөччүнэн кулуупка барар этим. Мээнэ ийэм былаана кулуупка оччолорго остуораһынан үлэлиир этэ. Ол иһин олох кыра эрдэхпиттэн кулуупка олох кулууп оҕото буолан улааппытым. Онон дьэ бу баҕа санаам хайдар туолбут курдук. Эбиэт буолла. Хара килиэп сиирдэ. Наһаа чыгыттаах. Үргүччү сылдьабыт, үлэлии-үлэлии ыллыбыт. Бүгүн мин миин оҥордум, второю Надежда Григорьевна оҥордо салааттары эмиэ. Дьиэбитигэр эрдэ астаан кэбиһэбит. Дьиэбитигэр оо Киэһэ аһаабаппыт. түүн биирдэ барабыт. Уоҥҥа кэлэбит, уоҥҥа барабыт. Репетиция болар була уон аҥарга. Ыйааһын вестен хатта кэлиэт. Уонна тоокор күлүүгэ наайыр дээбэттэрэ буолуо. Ас туһунан ырыалаахпыт. Мин аһыахпын баҕардым, банан сиэхпин баҕардым, маҕаһыҥҥа банан кэлбитэ дуу, суоҕа дуу, апельсиннар, мандариннар, виноград сыаната үрдээбитэ буолуо. Үс ынах төрөөтө. Үһүгэйдэ иһиэрэ. 14 төбөлөөхпүн. Биэс ыанар ынахтаахпын. Сайыны быһа оттуубут. Сайыны быһа тыраахтар көлө үрдүгэр сылдьабыт. Саҥа транспорт ылынаммыт рулон иин диэҥҥэ кыратык аҕыйахтык сылдьар буоллубут. Уонна продукцияны оҥоробун. Творог оҥоробун, үүт сүүрдэбин, үүт туттарабыт. Итинник тыы ыалын курдук олоробут. Үс кыстаахпын. Ол үс кыыспын кыра дьыссаат эрдэхтэриттэн самостоятельно таҥастарын хомуналларыгар, горшокторун тоҕоллоругар, хассардааҥы баттахтарын өрүнэн бээлэрэ дьыссаакка баралларын күн бүгүнүгэр дылы оҥорон олоробун. Кэргэммин этэбин, аһыҥ-таҥаһыҥ баар буолла бэйэҥ аһыыгын-сиигин, миигин суохтаппат гына диибин. Сөп диир. Ону барытын өйдүүллэр, ону ол оннукпут суох, манныкпыт суох диэн звони гыннахта олорон көрүҥ диибин. Дьиэ кэргэнин тыылын мөлтөх буоллаҕына киһи тахсыбат буолла холобурбут да туох общество эйгэҕэ. Самостоятельно үөрэтиэххэ наада дьон оҕолоругар. Көр-күлүү жанрын артыыстара үксэ да буолабыт да холобур балана наар үөрэ-көтө сылдьар эбиккин. Биһи айаммытыгар эн даҕаны куруук били дьээбилэһэн бэйэ-бэйэбитин кытта һылаабытын оннук таһааран кэбиһэр эбиппит. Уонна хаһан да кыырсыбакка, һылайбыппытын бэйэ-бэйэбитигэр көрдөрбөккө, бары биир өлүүгэ сылдьар буоллаан дии. Инньэ гынан хайдара биһи оонньуурбутугар били таһаарыылаах курдук буолар. Һылайбыппытын кимҥэ даҕаны үҥсэргээбэккэ, бары биир туохаардахпыт. Сарсыардаттан киэһэҥҥэ дылы үчүгэй баатык үлэлээн, кулуупка үлэлээн, дьиэҕэр ол туоххун аар оһолго бартын умнаҕын ээ. Туох баар стэриэскин туоххун. Дьиэҕэр үчүгэй состояниелаах, үчүгэй настроениелаах кэлиэхтээх буоллаҥ дии. Оннук же эмиэ үлэҕэр оннук же эмиэ кэлиэхтээх. Уопсайынан, үлэ ыарахан уонна чэпчэки диэҥҥэ арахсыбат ээ. Эн бэйэҥ үлэҕин сөбүлүүр буоллаххына, үлэҕин таптыыр буоллаххына, ол аата дьол ээ. Мин инньэ дии саныыбын. Хата били ырыабытын ыллыахха эрэ. Үчүгэй мин дой үчүгэй Үчүгэй мин дойдум күөх саа күөҕүнэн чэлгийбит алаһа Күрүгү чыычааҕым ырыата Кэҕэ кыыл чоргуйар куолаһа.